Joder, ¿es por ahí arriba? Hacia allí y luego sube recto. ¿Pero aquí dónde es? Ah, ¿qué? ¿Yo estoy arriba, abajo o no? ¡Allá! ¿Dónde está? Pero si es que no lo sabía, yo tampoco, es por ahí. Joder. Pero bueno, que Claro, no sabía por dónde era. si ni yo tampoco. Y pensaba que era para acá. Pero que... ¿subimos o qué? Claro. Pero si... Párala, párala. Cuidado. Cuando subáis a la izquierda. Saca un poco la moto que me estás pillando. La rueda de atrás. Un poco más. Ahí, ya está. Vale, Andrés. Creo que es por ahí. Sí, tiene toda la pinta. Pero vamos a subir. Sí, que subimos. Ahora hay una Z. Hay que hacer una Z. Joder. Joder. Joder.